Une vie bonne pour les mortels, Alain Bogaerts. 16e lecture par Marianne Renders. Avec la paix revenue, revient l'obligation pour survivre chichement dans l'indignité répugnante de l'exploitation de l'homme par l'homme, de retrousser les manches et de rentrer ratiboisé du boulot en chantant. Faux, parce que tout l'est. Hissé haut, on rentre du boulot. Les uns de l'enfer de la mine, les autres de l'enfer assourdissant des machines. Les autres encore courbés sur la terre, hochant leurs brouettes de petits tas trop lourds. Je sème à tout vent. Ci et là, quand retentit au loin l'angélus, rengaine d'anges déchus, se rêvant d'ailleurs enfin, d'un pays où les hommes sont beaux, mythe tenace venu d'un pays où ils ne le sont point. Et s'ils, par extraordinaire, le sont un peu, c'est encagé dans les murs grillagés des musées et de jardins zoologiques qui n'ont gardé du jardin que la science des supplices. Et là, l'imagination des hommes qui ont raison, comme la bêtise est sans limite, sans fin dans l'histoire qui se répète sans fin. La souffrance de l'écorché vif pour l'exemple. On voit l'extase. Rien ne ressemble à l'extrême amour comme la mort annoncée dans le chant paroxytique de la douleur. Prenez et buvez le vin profond, les fleurs du malheur qui s'abat comme en d'incertains minuits de sabbat s'ébat la sorcière avec la proie qu'elle ensorcelle de ses charmes envoûtants. Inexorablement, volant entre les nuages et clarté les nuits de pleine lune, comédienne et martyre, mêlant au genêt du manche à balai la faveur de ses jambes ouvertes offertes, et, une parmi d'autres, toutes le plus souvent avides le ventre creux, baisant avec folle ferveur d'affamés dans une clairière de forêt de feuillus où arde flamboyant un grand feu, baisant le cul étoilé d'un daimon. Inoubliable sidérale beauté, cul par grenouille parfumée au jasmin, à la lavandière ravissante fermentée, d'essence de pétales de rose embaumés, dans la senteur délicate et intime de la bergamote, mêlée d'écorces aromatiques toniques, zeste d'orange et citron. Avant que de dévorer peu importe quoi d'innocent, les riches ont besoin de la pauvreté des pauvres pour s'enrichir davantage. Un chaperon vermeil, un ramoneur, une princesse au petit pois plus rarement, par erreur. Et par erreur aussi une conteuse orientale aux volages mœurs orales, faite pour plaire aux simples, et que vilipendent à s'en rompre les vaisseaux, qu'ils crèvent. Les austères auteurs de traités de morale et de bonnes mœurs des deux côtés de la mer, que traversèrent d'heureux mortels qui firent un beau voyage, et que l'on voit échouer sur les plages, bouffés crus par l'indifférence crasse de la crapule empanachée qui les fit venir, et les crabes. Ce sont fables, évidemment, n'y manque pour les rendre crédibles que quelques animaux parlants, un loup, un corbeau, un laboureur et ses enfants, et bien entendu pour ceux
qui, envers et contre tout et par miracle, ont une semblance de l'être, un dormeur du Val. Postier pour le peintre génial et fou, posant hier encore en bel uniforme bleu, la barbe fameuse et une fleur de muguet à la main. Enrôlé contre son gré, malgré l'indéniable utilité de la vie civile de son altruiste fonction. Indispensable en ces temps troublés où ce n'est pas un hasard. Les analphabètes écrivent aux illettrés des poèmes d'amour et de mort désarmants qui arrivent tôt ou tard. Facteur enrôlé donc, malchanceux désormais élevé au rang envié de symbole à 2 balles, au côté droit transpercé de 2 trous rouges, dans un trou de verdure où darde un rayon symbole. Pérorions-nous, sans cynisme déplacé, des horreurs de la guerre et de l'atrocité des combats, toutes choses innommables, à inscrire et à garder et à engranger et à conserver vives et prêtes à l'emploi dans la mémoire des peuples depuis quelques millénaires déjà, et plus, afin qu'elles, horreurs et atrocités, ne se reproduisent pas. Les guerres sont, comme chacun sait, toujours la dernière, mais en date. Lamentable logique, fuligineuse vérité aux relents soufrés qu'à Seine arrosée d'eau ferrugineuse, en fin de soirée des enfants d'eux, qui mourront tranquilles et sans trous rouges, passées nombreuses des décennies de vie bien réglées, dans leur lit, bercés chaudement, et qui, dès avant la naissance, d'autant plus débilement tôt imbéciles et malins qu'ils sont, seront l'élite de demain. Il fera beau en ces lendemains-là. Entendez chanter les petits oiseaux, les petits lapins qui chassent les chasseurs, les dames de petite vertu qui agrémentent en petites tenues les petites soirées de petits bourgeois. Le soleil brillera pareillement pour tous. C'est à mourir de rire et bête à pleurer. Les fils de péripatéticiennes qui bêlent devant des foules en extase, que la misère est moins lourde à porter au soleil, ne connaissent assez vaguement, et par ouï dire, de la misère qu'une histoire dont ils se souviennent vaguement. La hutte de branchage qu'ombrage un platane, et dont cet enchanteur, la propreté cache admirablement la pauvreté. Refuge secret de Priape, dieu des jardins et de la trique bien dressée. Palais de l'émouvante Chrysolde. Une vie bonne pour les mortels, Alain Bogaerts. 16e lecture par Marianne Renders.